Li paret ki ena boukou apreansion parmi sertin ONG, ena bann kestion ki poze, ena pe dir ki zot pa pou retrouv zot dan sa nouvo framework la. Ki ou ena pou dir lor la? Toutswit, kouma bann guidelines inn sorti, linn kre enn sertenn konfizion dan lespri tou dimoun. CSR, konpagni CSR, ONG, e tou dimoun finalman, kot zot gagn enn, fasilman, nou kapav dir enn sertenn, enn latitid extraordiner, zot lib pou fer seki zot anvi, e olie ki nou trouv le CSR, lalit kont lapovrete ogmante, nou trouv ki ti ena enn flou. E sa flou la, finalman, inn reste pandan, inn persiste pandan enn sertenn tan. E la, mo sir bann kamarad ki sir le plato pou dakor ek mwa. E ki arive par laswit, le CSR guidelines, mem ki li ti teknikman pa existe, laplipar bann konpagni CSR, zot inn etablir bann framework, e sa bann framework la, zot inn etablir zot prop framework, zot inn gide larzman par bann CSR ki ti deza existe. E sete sa finalman ki nou trouve inn arive pandan lane 2015. E zisteman, kan mo pe koz CSR guidelines, li ti aplik sirtou e avan tou pou bann gro konpagni ki zot ena bann CSR lao 500 000. E parmi sa bann konpagni ki ena plis ki 500 000, ena enn parti, pa tou, ki ti ena zot foundation. Fode pa nou fer diferans. Ena enn parti, zot ti kre zot prop veikil pou zot fer zot bann intervansion atraver foundation, me ti ena osi bann lezot konpagni CSR ki pa ti ena bann foundation, me ki zot ti pe gide par sa bann guidelines sa pou zot fer atribision bann fon ki zot ti ena, e ti ena osi bann fondasion ki ti pe fer lede. Li ti pe fer enn parti atraver so fondasion, me over and above seki li fer atraver fondasion, li ti pe osi ed enn seri bann NGOs dan bann lot diferan lax d'intervansion, e li ti pe touzour gard sa filozofi du guidelines, malgre ki le guidelines teknikman pa ti existe. Zordi, nou kone ena bann letid ki'nn fer, inn idantifie konbien dimoun ki viv dan lextrem povrete e konbien fami ki pe rod enn lakaz ki tom sou SRM. O nivo de la konstriksion sa bann lakaz, bann lozman sosio, eski ou personelman, ou pa panse ki finn ler ki le minister de Lintegrasion Sosial, li ti bizin ena so prop program de lozman pou li kapav soulaz tou sa bann dimoun ki'nn idantifie, ki viv dan lextrem povrete, pou kapav donn zot enn twa? Eski kelkepar, mo ti a kontan gagn ou pwin de vi lor la, ou antan ke minis, eski pa bizin enn sel antite pou kapav aport solision pou ki ena enn rezilta konsernan lozman sosio? Le problem de lozman, se enn problem tre, tre difisil, mo kapav dir. Si mo pa tronpe, dan enn kestion ki le minis Soodhun ti reponn, ti ena anviron enn, mo krwar, si mo pa tronpe, anviron enn 10 000 personn ki pe atann enn lozman sosial. Me nou ena enn issue. Se pa selman lakaz ki nou pe koze. Nou pe koz osi terin pou kapav konstrir lakaz. Enpe later, Leta inn gagne, mo krwar, apepre, se pa 2000. Eski, kan ou pe dir 2000, eski ena 2000 la? Mo pa kapav dir, mwa, se sa mo pe dir. Alor, setadir ki tousala, li dimann enn travay bien souteni pou nou fer. E alor, meton nou vinn avek, kouma ou pe dir, ena X terin disponib. Eski sa terin ki disponib la pou sifi pou nou kapav sibvenir a bezwin tou sa bann dimoun la? Enn koumansman, omwin. E non, ekout mwa, pa selman koumansman. Nou pou bizin revwar le sistem mem. Malerezman, dan lepase, nou ti vinn avek enn bann sistem de bann mezon an oter, kot li ti boukou pli fasil pou nou kapav kontenir bann pli boukou dimoun, pli boukou fami. Malerezman, li pa ankor vinn dan nou kiltir e nou trouve ki sa pa'nn marse. E nou, mwa, mo dir, mwa, ki kan nou koz lozman sosial, nou pou bizin poz nou boukou bann kestion. Ki tip de lozman sosial? Ki grander? Ou kone, li ti 35 met kare, nou fer li vinn 50 met kare. Mem sa 50 met kare la, zordi, pou enn fami trwa, li oke. Me letan pase, zanfan grandi, sakenn bizin enn lakaz. Alor, mwa, mo panse, mwa, ki nou bizin enn deba tre aprofondi lor la, an se ki konsern le problem de lozman sosial. Nou bizin pans odela de seki nou ena. Kan nou pran le poursantaz de home ownership, li ase konsekan a Moris, hein.